Malaysia ar Singapore hondilla dháke só. Singapore ottu Malaysia train aiyé diya. Deikkó né? Train yián Malaysia aiyé diya Singapore ottu. Ibá óilde rasta. Malaysia adde Singapore. Gari, motor solasol gorédde deikkó niya. Gari aiyér, motorcycle aza gorér. Yián Singapore eriya. Añí te eidé yián Malaysia eri. Yián Malaysia eri. Endilla dháke eri Singapore ar Malaysia. Rasta bái gari aza gorédde Singapore ottu. Dehódde ibá, ibá Singapore loi Malaysia loi aró noiya bridge gorédde niya. Beci usol gorí gorí goijjé. Tóile eçé hottú zibá gari motor soler, dehón niya. Ibá ya Singapore loi Malaysia loi aza gorédde ya. Furan nuári rasta ya. Ennan Singapore niya. Añí tiyai táikki de ennan Malaysia. Bridge ibá báiyore aza gorédde eriya. Singapore loi Malaysia loiyore. Fottín házar házar gari motor ókkol, bas aza goré Singapore loi Malaysia loi. Malaysiar manúic Singapore hamot zaibi na, házir na aza goi. Deikkó niya? E hál yián eriya gura hala. Endilla dháki bazai ari Singapore loi Malaysia.